Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aiyóre uggwá bái Uki Mong, aijja ar Rai TV News or torfóttu aijja ar ebbar házir óiyi. Aijja 27 tarík, 12 mac, 2024, cúkkurbaror hóbor loiyóre onorár muúntu aijja ar ebbar házir óiyi. Aijja Arkanor bútore Rohingya koumor uore beca beci hámla gorédde terrorist Mog bagi ókkolor torfóttun, ar íngila Rohingya koumor uore íngila beca beci criminal gorédde inor babute hoiyum, ar íngila kissú Bangladecor refugee r babute, ar íngila zin niki Amerika do ar Kanadar ar íngila Australiar Prime Minister, tará tini decor dormiyanor modé Rohingyar mosolare hál goríbolla buliyóre meeting uggwá goijjé de íbar bútore kissú update mutafek kissú hoiyum buli aca gorír. Arkanor bútore terrorist Mog bagi ókkole Busidong do ar íngila Mondu elakar modé beca beci hórkot ókkol gorér. Ar Rohingyar koumor zin niki mal doulot ókkol asé, inore beca beci Rohingyar zin niki suro saman, gór duar, zaga sompotti zin asé, inore Mog bagi ókkole kobza gorí feler. Ar íngila tarár buli hoiyóre íngila beca beci hoódde duniyare, íngila statement or modé leki leki duniyare hoódde íngila dahá zar. Ar íngila Mog bagiye beca beci asé de Rohingya inor uore beca beci mara dara gorédde hoibor moton nái, beca beci zulum ottasar gorér. Ar íngila Mondu ziyán niki ar Cueza hoó, Cueza hoó de yíanor modé kissú Rohingya ókkol asé. Íntun aziya kissú manúic 20 zon foijjonto manúic dóriyóre Mog bagiye mura bútore loigiyé goi, tará teramor bútore loigiyé goi. Ar íngila loizonor fúañre fúañre kiyólla idún manúic loizadde, farattún uggwá maincé neeliyóre ítarallói sual zuab goríbolla buliyóre honó rasta nái de yíanolla buliyóre zetará sual goré ítarare wafes íngila tarár dóriyóre hora mariyóre íngila beca beci maiddór gorédde yíanolla. Honó uggwá manúic Allar bonda sual zuab goríbolla honó rasta nái de yíanolla buli taráre loigiyé goi. Loizonor fúañre fúañre ki mari félaiyé, ki basi asé yían aijjó tará hóbor modéyo leki no de, ar íngila tarár femilir bútottu yó hóbor no fadde yíanolla buliyóre beca beci sintar modé fori giyé goi. Ar yíar babute ziyán niki íngila Mondur góñri asé, bor góñri asé, ei bor góñri guijjar modé íngila kissú fara modé bazar goré de, bazar goré de duainna ókkol, uggwá Rahámotulla, íbar boc óiye de 21 bosór, ar Rahámotullar bafor nam óiye de Sultan Ahmod. Íbare Rahámotulla zibá hoór, íbare duan modé íngila duan goré, ekkán bor duan, sákun duan goré de, ótode Mog bagi ókkolore mal suro saman ókkol bese de íngila uggwá manúic. Aziya íbattú kissú Mog ókkol bazar goittó giyér ar, éçe bazar goittó giyér ar kissú thiañ foicá maiggér ar, íbare duror modé loigiyé goi, beca beci mara dara goijjé yó, ar íbar thiañ foicá duan dara báñgi félaiyé, ar íngila beca beci maiddór goijjé de íntun uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Kiyólla hoilé Rohingya koumor uore beca beci hámla gorónor zoriya, beca beci mara dara gorédde yíanolla buliyóre Mog bagiye beca beci zulum ottasar ar íngila Fuimali ziyán niki Noyafara asé, Noyafarattú yó ek góror modé duwá maiyafua uggwá morotfua asé. Ítara duddán goríyóre háde uggwá ekkán femili. Ítarare aziya zibá uggwá Jonnotara, boc óiye de 18 bosór, íbare Mog bagir uggwá zibá niki Tuwe, Tuwe hoó de íte dóriyóre loigiyé goi. Ar beca beci íngila mura bútore Samma, ekkán Samma fara asé, Mog fara asé, Mog fara bútore loizaiyóre íbare biya gorim buli hoiyóre ítarar dórmor bútore loigiyé goi, loizaiyóre beca beci zulum ottasar goijjé de íntun ítarar femilittún uggwá báiye añárar hañsé riport goijjé. Ar íngila íbare zulum ottasar goijjé de beca beci, ta aijjó foijjonto maiyafua maa bafor hañsé gosái no de. Ar íngila uitará zodi maincóre hoódde íngila social media modé zodi hoódde íngila añára hóbor faiyí de ói tákile tuáñra basi no faribá buli hoiyóre dómki diyé de, ar íngila hóbor mutalek uggwá báiyor riport mutafek zana giyé. Beca beci afsús lager koumor bútore, Rohingyar bútore fitana ókkol tuli aijjé de yíanolla buliyóre Mog bagi ókkole. Ar éngila hókumot, militari hókumot zai baade lóti Ruáingga koumor uore beca beci hámla gorédde, fara bútore manúic ókkol táibolla éngila lassa uçá ar éngila solafira goittó nodedde, éngila zar gór bari ói baade, zar zobin ói baade, sombotti ói baade, éngila fottí gór gór éngila zaga keraya ókkol, gór keraya ókkol éngila Mogore diya foredde, íntun farattú kessú maincé añárar hañsé riport goijjé. Aró éngila ARSA dormiyanor modé dú ar éngila Mog bagir dormiyanor modé larái goijjé dé éçe bútore Mog ARSA torfóttun eén ekkán statement bair goijjé. Kiyán buli hoilé, añára honóttor modé furafuri éngila añára noboniyóm, añára kiyólla hoilé, añára nizor hók lóbolla uiththí dé, añára añárar tonzim baniyóre añára Arkan loi nofaijjúm. Zodi se beggún ek ói zodi, éngila ek ói zodi óre Arkanor bútore ziín niki terrorist Mog ókkol uiththé, ítarare maribálla zodi zetarattú mone hoó, ítara añárar loi miliyóre, éngila añárar loi sáñt ói baade, añára yó zeddúr ape gora foré, bol gora foré, bol diya foré, eddúr bol diyum de. Ar éngila tará kemor bútore manúic ínore mari féledde, ar éngila beca beci, ar éngila ARSA torfóttun aró hoódde, añára éngila honó tonzim, zodi añárar fisé zodi éngila zodi añára zibá muúmikká operecon solaiyúm, Mog bagire éngila ekkán dónki diyé, éngila Mog bagire éngila ekkán wada nama diyé dé hongila buli hoilé, tuáñra zodi kessúr bútore zodi Mog bagi Arkanor bútottu neli nozor goiddé óite gile tuáñra loi añára zobordos larái goríyum buli hoiyóre, éngila mujahidor cóttir dua éngila bol hoddúr asé dé yían tuáñrare añára kessú thaimor modé éngila tuáñrare zuab diyum de, éngila dekíba. Kintu tuáñra Ruáingga farattú neli zoogói, ar zodi no nelódde ói tákile tuáñrar uore beca beci operecon solaiyúm buli hoiyóre ARSA dormiyanor modé éngila statementor modé lekíyore fura koumor hañsé éngila rikuwes goijjé dé yían update mutafek zana giyé. Aró éngila ekkán hoódde, añárar fisali, añárar Ruáinggar bútore hátiyar dóijje dé parti ókkol Mog loiyóre ziín miliyóre ham goríbolla buli zetarattú mone hoór, ítara añára loiyóre Arkanor bútore éngila Mog loi gorá noforibó larái, añára loiyóre tuáñra gorógai buli hoiyóre ARSA torfóttun éngila aró zuab dedde éngila dahá zar. ARSA torfóttu tuáñrattú zodi eddúr heçam táile, himmot táile, tuáñra añárar loi larái gorógai buli hoiyóre taráre wada nama ekkán dedde éngila dahá zar. ARSA yó hoódde añára nizor zati loiyóre larái goríbolla uiththí dé no, añára ducmon loiyóre larái goríbolla aiccí dé Arkanor bútore. Añára nizor hók loi félai dé, añárar éngila nizor dec hári loi félai dé, nizor rait loi félai dé, inor wafes loibolla buli añára ducmon loiyóre añára hátiyar dóijji dé buli hoiyóre ARSA torfóttun éngila hoódde yó dahá zar. Beca beci aziya Fundufrang ar éngila Cáh Bazar eçe uggúa ARSA dormiyanor modé dó Mog bagir dormiyanot larái goijjé dé eçe bútore kessú Mog bagi ókkolore ziyata dóijje dé íntun update mutafek zana giyé. Aró 20 zonor, 22 zon loti éngila mara giyé dé dú uggúa báiye añárar hañsé rikuwes goijjé. Ítarar hotá mutafek aró bolte bec mara giyé yían hoitó sar. Tóile ARSA-re beca beci cúkuriya, ARSA-ttu cótti éngila asé dé yíanolla buli fura Mogore aijja ettottor éngila Mog parti ókkolore éngila wada nama éngila zuab di farer dé éngila cótti asé dé tolla zuab di farer buli hoiyóre kessú maincé añárar hañsé kúci zahér goijjé. Bangladecór rifuzi kemor modé ziín niki goto háliya lóti ziín niki góthona ókkol soler, iínor mabala ziín niki ettefak edde ettehad ziín niki tará milibálla buli óre beca beci program goijjé. Program ibá modé honókkan wadanama aijjó furaful folafal íngilla gom hóraf neeli nuaiyé. Ar íngilla hoddúr ítara boinné ar hoddúr millé ar hontará mila mici goijjé dé ar íngilla hontará loi millé dé ar mila foredde añáráttu Bangladecór rifuzi kemot mila foredde no. Íngilla Borma Arkanor bútore zaiyóre zibá niki ARSA asé, ibáttu ibár loiyóre zaiyóre Arkanor bútore íngilla milonnán yián beca beci baádur buli hoiyóre kissú kemor bútottu maincé añárár hañsé riport goijjé. Ar íngilla uggúa kem 17 modé uggúa manúic, uggúa íngilla Arkanottún mujahid, íngilla nizor bibi baccáre saibálla buliyóre Arkanor bútottún aiccé dé íngilla uggúa báiyoré íngilla kissú hóraf maincé íngilla kissú cóntaras ókkole nelaiyóre becá-becí mairdór gorónor zoriya tarár femilir bútottu kissú ferecani zahér goijjé. Aró íngila tará becá-becí íba hórkot íba gorónor duara kissú íngila maincé ehón tará ettefak ettehak nobonibóu de íngila tará cóntaras ókkol tará mairdór goríbou de aró tará íngila hóraf hóraf riport ókkol íngila tarár bútottu niliyaiyér buli hoiyóre kemor bútottu moloi mastor ókkolor bútottu RRI TV News or modde hóbor zanaiyé. Aré tará íngila koumoré mari félaibóu de, tará koumor loiyóre honódin nomilibóu buli hoiyóre íngila tará becá-becí maincóre íngila hoódde íngila dahá zar. Tará íngila ARSA saport honnúa asé, hon asé, ar taráre hontará saport goré de yián ítarar folosí óiye de tará saibólla buli hoiyóre tarár moksúd ibá demonstration ibá tarár torfóttun gorá giyé buli hoiyóre íngila kemor bútottu mastor ókkol, moloi ókkole añárár hañsé riport goijjé. Bangladecór zibá néki íngila, zibá néki Rohingyar íngila uggúa Prime Minister, íngila uggúa activist, uggúa leader hoilé hoó, activist hoilé hoó, zimmadar hoilé hoó banai diyé, zibá BNP Dhaktor Yunusor torfóttu zibá kemor bútore Rohingyar mosálaré hál goríbolla buli zibá banai diyé, ibár torfóttun hoódde Rohingyar kemor bútore cánti agottú aró tin barat gorí dui barat foijjonto cánti óiye, haça kúna íngila cánti óiye. Ehón becá-becí Rohingyare Mog bagi ókkole becá-becí aró ubbár wafes Arkanottú Bangladecót tané de yíanollá, Arkanor bútore sefti nái de yíanollá becá-becí añárar torfóttun ferecani. Ar íngila Bormár modde Mog bagi uddúa militari hókumote íngila larái gorónor zoriya becá-becí Rohingya koumor dec hári zargói de yíanollá duniyar miliyóre íngila zoldittú zoldi Rohingya mosálaré hál gorónnan biyotor buli hoiyóre íbar torfóttun hoódde íngila dahá zar. Ar íngila Australiar Prime Minister uddúa Canadar Prime Minister, íngila Amerikar zibá Joe Biden asé, Joe Biden or torfóttu tará dormiyanor modde miting goijjé de, ér bútore Joe Biden ottu íngila kissú tará mocwara goijjé de Rohingyar bisariyaré yiánoré zoldittú zoldi toratorittú toratori hál gorónnan, Rohingya kemor modde rifuzi notun aiccé de, age 2017 aiccé de, iínoré modot goríbolla buli hoiyóre becá-becí tarár torfóttun íngila wadanama ekkán Bangladecór Prime Minister Dhaktor Yunusor loiyóre mocwara goijjé de, wadanama ekkán modot goríbou buli hoiyóre tarár torfóttun hoódde íngila dahá zar. Becá-becí kúci lage, kintu Prime Minister, Australiar Prime Minister zibá asé, íbar torfóttu Rohingyar mosálaré hál goríbolla zoldittú zoldi yiánoré takiyot gorí zaibou buli hoi wadanama ekkán óiye de íngila dahá zar. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hóbor saiyé de yíanollá cúkuriya.